guys, demam. Sialoy. Batuk pilek, berarti nggak boleh minum es dulu ya. Sialoy. Obat dulu. Lesu badannya ya. Sialoy. Kita lagi jaga guys. Jalannya demam. Kasihan sekali dia demam. Ciano, mau beli apa? Hah? Ya nanti kita berobat dulu baru kita beli mainan ya. Ya? Mau mainan apa? Nggak usah tembakan, yang lain aja. Yang lain aja, Nggak usah yang tembakan ya. Ya? Ya, oke. Nanti berobat dulu, udah itu nanti baru kita beli ya. Ya? Mau beli obat dulu. Ya, kita beli obat dulu baru kita beli mah. Yang sama mau beli ikro ada. Ikro ada kan hilang kan orangnya? Masjid kan? Kita beli ikro dulu, ya? Makanya nggak boleh minum. Terus nggak boleh jajan, nggak boleh minum coklat lagi. Gelas segar nggak boleh lagi dulu ya. Minum air putih aja dulu ya, air putih hangat ya, kayak tadi ya. Tadi dia main sama kawan-kawannya tadi. Habis itu dia muntah, habis itu Kellen mau ini dulu ya katanya. Dia dewek, Kellen sakit katanya, nanti aja Kellen main lagi katanya. Iya, tadi sakit. Tadi nganter mainan Zara tadi ya. Mainan Zara dari ketinggalan, jadi diantar sama dia ke rumah. Dia dewek ke rumah Zara tadi. Zara mainnya ketinggalan katanya. Pinternya, pinter anak om. Lesu nak ya, lesu. Tidak bisa halo guys dong. Oh belum bisa. Maaf ya. Nanti kita beli mainan berobat dulu. Tunggu dokternya. Tidak apa-apa. Periksa aja. Iya kan? Iya, batuk itu. Guys, dengar nggak ibu dokter bilang apa tadi? Pakai sayur keju. Makan sayur, makan keju, terus apa lagi? Nggak boleh apa kata ibu? Jajan. Nggak boleh jajan dulu kan? Ya. Kita nembus obat dulu ya? Ya. Ya? Nanti minum obatnya nak ya? Oke. Udah selesai guys. Nembus obat, nah kan itu kan? Oh ya nak. Nunggu antri obat dia tidur guys.